Mbok, kénkén no, sing madaya saja tiang. Yén monto jelék goban ya Beli Dolar, kéwala keneh ya né melah pesan, Mbok. Kan sing dadi koné nak nyidra uling di goba, diastu jelék gobané perahné luung. Men né jani, iraga kadén orahina ngalih bunga. Pang sing énggalan tengai jalan jadi gati, Mbok. Yén kéto jalan. Dengan. Kénkén, adi melénan sebangé kénkén? Mbok. Hah? Aduh. Kénkén. Tadi. Tadi. Tadi tombén jani. Kénkén né, kénkén? Kénkén, jelék ati ya? Tiang nepukin. Nepukin apa? Kodok kang beling. Mbok. Eh, cai orahanga kodokan beling, basang ci kéné. Oh, cang orahanga. Oh, terima kasih. Terima kasih. Aduh, Sim. Kénkén? Mimi jegég né. Cara nyén? Aktor artis. Artis nyén to? Novia Kolopaking. Ané danginan. Oh. Ané dauhan? Novia masih to. Novia nyén? Kali Jengking. Brawadan kan kadén bagus sih bané monto gobané. Wah, sing tawanga né. Nyén? Bintang film karate. Nyén? Nyén to? Jas Rudi. Woi. Né jas hujan. Ah. Cang tamplik ci masih. Mbok. Kénkén? Dadi jeg ngliun-ngliun ngadeg ko. Tunggu dadi né bakat namang, apa bé lantas nak muani sing kadung ngedemen. Bener. Pamekas né jani. Bunga koné. Keginan iraga jalan alih bunga, Man. Kénkén, adi paling? Memaling. Ah, pasti ngemaling. Pas marosan tiang abus lénang. Ija ya ulung, Mbok. Yé, Mbok, malunan majalan sing tau. Mbok, sing ada nyemak? Sing ada. Aduh, kudiang men, Mbok, tiang sing bani tangkil ke puri, sing abus lénang. Sing ada nyén buin ajak, né gén nak ngajak telu né, gareng préksa lan. Gareng nak lén, Mbok. Préksa kan bidané né. Nah, maksa, kan maksa. Apa? Eh, wéh. Cepat dikebit. Eh, aduh né kéné, Dén. Sing saget né bagus, biasa anak bisa, bisa gitu ngoyong malu dulu. Nah, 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 wéh, apa kebetan kemo? Monto di tengah duduk tepuk ino. Men éngkén, Mbok? Sing sajan, ané bagus dong adut tuh, kadut tuh, kadut tuh. Kadut becik kan amak tuh. Sampunang glénténg angot tangguné. Di bengmeng tenahan tuh. Di bengmeng. Mau tagih lu, mau iraga ngelah. Tagih. Bani tiang nagih. Kemudian sing iraga nagih gelah. Mai nagih barangin, Mbok. Mau tagih, mau malu, mau tagih. Mbok. Mai apa? Rengat. Aduh, kebus dingin awak caninga. Aduh, rengat. Apa kéto jeg tenang sajan. Aduh. Alus nak madarsana iraga apa buin nak sing tawang. Tiang lah. Kesiap-kesiap. Aduh, jero, jero nak istri. Karuan kulité tan pédah, péndah kadi salaké kelumadan. Nyak pangus. Kaya apa? Jeg kenyir cara nak muani. Yén magoba monto, jegégné to patutné alus madarsana. Kadi enten ulung ring batu, né krempyang jangi. Inggih. Oh, saja, saja. Jero nak istri, yén yukti jeroné nuénang. Durus ambil. Jadi. Ambil, durusang. Anake bareng, Mbok. Eh, pancing otot. Aduh, aduh, aduh. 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 Aduh, aduh. Kumat. Kumat malariane. Salah pilih, Ratu. Ratu salah pilih. Novia kali jengking tuh, tuh. Men alus patuh masih limane tuh kadén. Luung ipun ngejar kadi, cecek ilang ikut. Dados jerone ngambil? Nika ne. Ya, dosan magelut. Mai gelut nang ibu, gratis. Karo ya bakat sing bayar. Aduh, ngedemen, Mbok. Lo, nak, lo, ngelang, lo, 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 nak, lo. Ambil duene. Nggih. Eh, boh. Oh, lala. Eh, selendange suba bakat. Bunga kena nang ngalih. Pang sing enggalan tengai. Lan enggal. Yen adi jeblek-jeblek tangan iraga. Kengken nyet enak wanine, Mbok. Setatu dadi ngempet teng jalan. Dados bebeki jerone ring titiange. Kadi rasa durung titiang metaken jerone sampun matilas saking mriki. Icen, galah metaken, sira umahe, nyen adane. Oh, ading, nyen adane dija umahe. Nah, kaping ajeng titiang nunas pampura. Riantukan kadi wau urun titiang dados ngemaling kancrik duene. Punika titiang laksanayang pinaka jalaran mangda polih titiang metaken jero. Napi dados titiang metaken jero? Tunggu dados nenten, dados. Duaning jerone panggih titiang mriki, yen wantah ledang, sapasira mungguing pesengane? Wastan titiang. Inggih. Titiang wantah. Hah? Wantah. Lho, wantah. Wah, wantah. Durung pragat niki wantah. Dereng puput. Titiang wantah Luh Gadung. Oh, Luh Gadung. Luh Gadung adane. Luh Gadung. Punika? Tiang Luh Mongkek. Luh Mongkek. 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 Luh Mongkek lawan Luh Gadung menyama nih. Nggih. Lejeng kelihan. Tiang kelihan kala cerdikan kenten. Ada. Soleh-soleh saja. Jelema semuuk nih. Genggen semua. Waduh, kelihan ben mabalik cenikan. Kelihan tuh malonan lekad, cenikan, cenikan bungkulane gitu. Oh, piret bungkulane. Nawegang tiang jero nak lanang sareng peteng. Duaning kadi nembene yuti panggihin titiang jerone wenten iriki. Menawi tekangkat titiang pacang metaken. Dados pudianten? Sapasira yuti jerone mangdane becik antuk titiang? Nah, Luh Gadung kelawan Luh Mongkek. Luh pang pedas nawang, nyen sujatine gelah. Gelah sujatine Gustin Luhe, uli di Tasik Kencana, Raden Perdana Putra pesengan gelah. Ida Dwagung, tangkil-tangkil nglungsur pangampura. Inggih, mangkin ping kalih mangkin ke Surya. Terus, terus, munggah. Weh. Kanti kaden cinang laksanang panca sembah. Amangan jali pangrahayu iraga jak makejang. Loh, sing nyanang Luh mentek to. Jelek asane pek rading lah majujuk ini. Dadi. Nah, Luh pang nawang. Ne parekan gelah ne. Ane basane gede iya madane bentuk. Ne matane gede iya gingsir. Busur, gingsir. Eh, kemudian Luh apa penaran? Kadi dumun puniki, Palungguh Cokor I Dewa, pacang lunga dija. Nah, mumpung deng melah, gelah sujatine lakar mawidara. ka Puri Tasik Kencana, men lu nawang. Ka Sinduraja, wite saking Tasik Kencana. Niki sampun sesamanan Sinduraja. Nih. Becik sampun, sampun galah mangkin Déwa Agung. Rauh ring Sinduraja. Né mara sangkan pengumuman Ida Sang Hyang Pramakawi. Sing itu tuh kapan? Kecunduk ring panyeroan. Nah, pamekas lu mongkég. Kemudian lu apa menarak? Yang jaga ngerang sekar, Ratu Agung. Oh, ngalih bunga. Nggih. Men yén muné tegeh-tegeh bunga, kudiang lu mené? Lu madéwék lu. Pastika sampun ten prasida antuk titiang, Ratu Agung. Duh, kéweh. Gelah suba ngajak tukang penék. Sira punika? Iya, I Gusur. Iya, tukang penék di puri. Kénten nggih. Ayo, ngalih. Beli, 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 beli. Engkén? Ajan beli tukang penék, beli. Iluh lakar ngalih bunga. Duh sumandang saya, Luh. Beli lakar menékin Iluh. Hah? Engkén ngempel né? Bebecek yang menékin beli ya. Ajak negatif dén, artin beli menék kalian Iluh bunga. Oh gitu. Yén gitu pang tiang maan ngalih bunga lan aliang tiang beli. Lan. Men tiang milu. Ngiring tiang. Dong lo malu dini, mau ngalih bunga nih. Lan, lan. Ayo. Bagong di tiang usir pamit. Nah, Luh, jalan. Yan suba ngayun nak bajang. Nang mai malu, Beli. Beli. Suba nawang. Hah? Né busan to nyaman tiangé, mok mongkég. Nah. Tulung kén adin beliné ngalih bunga. Mené jani tiang masih kapanikayang ngalih bunga. Muné tegeh-tegeh bungané, Beli. Aduh, né ya. Beli nyak nulungin tiang, Beli. Men itungan Luh Kadung ngudiang? Beli ngaba juan. Hah? Beli ngaba juan, pang tiang nyilih, Beli. Juan? Bener. Eh, beli terus-terusan ngaba juan. Sengken, Beli. Men idup Luh, eh? Tulungin nak tiang. Idup, eh, kénkén? Bang tiang nyilih juan beliné. Anggon tiang ngalih bunga, Beli. Juan beliné silih Luh? Bener. Seken. Seken, Beli. Seken. Kanggoang Luh nyilih juan beliné, Luh. Tuh, udah dadi kéto. Tuh, udah dadi sing kanggo, Beli. Orang-orang Luh kan dadi silih Luh juan beli mara jelé uliang Luh lan seken-seken nak nah. Seken-seken tiang raos, Beli. Tiang dot san ngalih bunga. Anggo ngancuk bunga juan beli. Juan beli silih. Nak ngalih, Beli. Juan beli kanggoang Luh. Bener. Silih. Juan titiang silih. Bawaan sambung yuk, sambung yuk. Ya. Kénkén lén sebeng beliné, Beli. Luh. Antiang nyenah pang adi beli teka. Benjahan bang juan. Dadi kéto, Beli. Beli katitah ngalih yéh. Ida kaluen kasatan. Beli ngayah ngalih yéh, gén aja bos. Antiang dini. Bejek beli ngaba juan nyén. Seken nak. Sing, ah, kejep gue ngoyong dini. Enak, enak, Beli. Luh Kadung. Dadi Luh bas bebeki. Ngalin gelah padidian dini. Tur maning nagih nyilih juané gingsir. Kadén gingsir gén ngelah juan. Gelah, ngelah masih juan. Lantan, bin. Ratu Déwa Agung Putra. Sampun palungguh cara Déwa di gelis alit arsa iwang panampén. Duaning titiang rumasa ring déwék dados wang jero. Nyén sing salah sampi. Kapan titiang pura ring palungguh Cokor Déwa pacang nyelah juan. Sementara nika beli gingsir. Nah, betawang. Lungan ya juan gingsir, gingsir betagin. Kawan gegaduhan gingsir setata ngawi-ngawi kadén saja ada lipi. Tatak duduk sing ada. Woi. Tiang taler asapunika manah titiang yukti wénten lelipi. Nah, kéné. Kéngkén cara nak kabibing. Mirip jejeh sana. Kéngkén taunang lah. Hah? Mirip aéng san. Hah? Palungguh Cokor Déwa sapunapi? Sujatiné luh uli dija? Titiang wantah mawit saking Toh Langkis. Nah, pang sing kadung nglantur gelah malaksana. Gelah lakar ngancuk pungan luh. Men, sujatiné luh nu bajang apa kéngkén? Kantun. Seken nu bajang. Dados Palungguh Cokor Déwa nakénan paindikan titiang. Nah, nyén nawang. Luh suba ngelah gegélan, ngelah tunangan. Gelah sing ngugul uli joh sing jelék asané. Ratu Déwa Agung Putra. Palungguh Cokor Déwa yukti. Kadi nembéné panggihin titiang. Raga nénten wénten sané ngabih ngiring. Men Palungguh Cokor Déwa sampun napi kantun anom. Hah? Yén gelah ja, gelah nu anoman. Kantun anom. Sané mangkin pacang tangkil ring ibun Palungguh Cokor Déwa. Luh pang nawang nah. Puri Tasik Kencana kelawan Sinuraja maraga tunggil. Mapurana. Wala yén bin mani puan. Suud karya nini di Sinuraja. Yén pét pradé gelah lakar ngwangun karya. Gelah dot san pang luh ngayah di buning gelah. Kéngkén. Luh, nyak ngayah di buning gelah. Ratu Déwa Agung Putra. Yén nini yukti sampun wusan karyané riki ring Sinuraja. Yukti madaging kadi wecanan Palungguh Cokor Déwa. Padukuhan Toh Langkir, kantun sawengkoning taler Tasik Kencana. Napi malih, irika ring Puri Tasik Kencana pacang ngadakang karya. Tumuda dados titiang nénten ngiringang ngaturang ayah. Titiang ngiringang. Nah, yén saja buka kéto, nekéng tuas luh lakar ngaturang bakti tekén gelah. Wala kéné nah, ingetang, bin pidan ja gelah ngarsang pungkudan luhé, rikala ditu luh sing dadi piwal tekén raos gelah. Inggih, yén sampun wusan iriki. Bin telun jani, sing ada karya panglemek. Iriki ring Puri Sinuraja. Sajeroning karya panglemek, pastika suba ada ilén-ilén, marupa jogét, topéng, apa ja luiré. Yén pét pradé gelah lakar mabalih. Luh nyak bareng-bareng balih jak gelah. Hah? Titiang iriki dados wang jero, dados panjuruan. Yén sampun wusan geginan titiang ngaturang ayah, napi malih nyén pacang makan ilén-ilén. Dados nénten, titiang mati meled pisan mangdané kok. Seken nyané. Wala kéné nah. Dija ja gelah ngoya. Luh pang ada di sampingan gelahé. Awas, ngajak temuan ilén nah. Nunas lugra matur sisip titiang Ratu Déwa Agung Biang. Angga biudi titiang ngantenang ring pangubaktin panjak-panjak duéné makasami. Sumuyub ngaturang ayah ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Sing ja mara jani dogén pangubaktin panjak gelah buka. Uling malu, dugas duh Raja Déwatané nyeneng pinaka suamin gelah. dapet gelah suba kekinan. Pangabdin gelah sing jadi lén. Moga riwastu kayang kawekas buka kéné pangabaktin panjak gelah, marep kapining Puri Sinuraja. Ratu Déwagung Dian. Wénten ipun I Panjak, subakti ring anggan Palungguh Cokor Déwa. Duaning Palungguh Cokor Déwa éling ring I Panjak. Nika ngawinang I Panjak nénten wénten purun. Sing nyanang kasangetang pesan. Pasemetonan gelah. Né mawit uli tasik kencang. Tondén dadi cingakin gelah. Luh mirib suba ada nyangga utawi nyapu. Nénten wénten. Manawita wénten pialangan ring margi. Memang jasa. Mamitang lugra matur sisip Ratu Ibu Agung. Menawita Ibu éling sikian titiang. Teng ngudiang Ibu ngesap. I Déwa putran Ibu uli tasik kencang. Inggih. Ajin I Déwané sing sida nagingin pinunas Ibu nak kéngkén undukné. Wénten aksamaya ajin titiang. Riantukan ring puri wénten pepaseman agung. Punika mawanan ajin titiang ngutus sikian titiang mangda pedek tangkil ring Ibu. Samaliha titiang taler melet pisan mangda naenin titiang tangkil ring Ibu. Mangkin-mangkin dumun Ratu Déwagung Putra. Nyelag yudi titiang matur, puniki pasapu sira. Ih, pangiring Ida Déwagung Gedé. Pangabih Ida. Tuh, panyeroané dini. Beneh, Beli. Di Sinur Negara. Disubané tlektek-tlektekaang tiang. Mati. Uling sebang Beliné kena ban tiang ngarka. Hah? Sinah Beli bedah, mapan majalan Beli joh. Nah. Yén kéto, Beli lakar seduh tiang nah, Beli. Aduh, lah keles buluné nyén lo. Sing, sing ja kéto, Beli lakar gaénang tiang kopi. Nah, semua Beli. Nah, Ning. Beneh masih buka kéto. Yadiastun ajin I Déwané sing sida ngrauhin karyan Ibu. Suba jadi I Déwa masih kapatuh sing beneh kéto Paman. Disubané I Déwa ada di purin Ibu. Ya ban I Déwa cara anak. Kéngkén ja ditu di Puri Tasik Kencana I Déwa pang sida kéto. Paling melah. Jalan barengin karyan Ibu. Pang sida Ibu, karyané buka jani té nyujur né madan kasukertan ikang jagat. Inggih, Ibu. Rauh titiang mriki gumanti jagi ngaturang ayah. Wahya diatmika sekala niskala bakti titiang ring Ibu. Nah, suksma Paman. Disubané ada di purin gelah masih. Sing nyanang Paman kimud, sing nyanang Paman lek. Jalan sendiri di purin gelah ngaturang ayah, Paman. Mai Beli. Mbok nang Agat. Agat itu, bang busung ba makesoh kén Beli Dolar, tiang nu makatihan kéné. Apin banget dan busung makesoh, men bisa ngulah lipat to. Lo bisa ngulah lipat, né nak ulah lipaté. Iya, ngalih mbok nak kelurin tiang nguruk kan déwék tiang, mbok. Men jani tiang, men. Tiang sing bisa, sing masih ngulah lipat. Ya, menjadi kau Beli Dolar, ya, rin ngurukin ya. Beli Dolar bisa ya, mbok? Oh, sedang lu, mbok. Kan udah ngait lipat lo. Sing bisa tiang ngulah lipat, Beli. Lulus sing bisa ngait lipat. Tiang sing bisa, sing ngulah lipat. Ini peragaan balai TV dan kayak ini. Men to luung-luung. Enak aja nih ngait lipat nih. Beli bisa, Beli? Ada macam-macam lipat, Beli bisa. Lipat apa, Prada, Beli? Liu ada lipat, lipat paguan, lipat yuyu, lipat udang, lipat lindung, magenap ada. Sanana gumetang micit ada lipat. Liu ada lipat. Liu. Né paling aluh, paling aluh. Rajin, marah lipat apa, rajin, Beli? Heeh, heeh. Ada yang paling aluh. Lipat lindung, nawang lipat lindung. Omet yang ningok, Beli. Loh, ini yang kena sini sekarang. Oh. Terus, mau pijak terus, nih. Dia jalan, Beli. Terus, mau pijak. Mau pijak ini, kan? Apa ini, kan? Terus itu, Beli. Asal nggak melajah pasti bisa. Tawakan kéné, kan, lipat lindung, mah, iki. Nah, ini kadang limo, ini kadang. Tadi alusan, Mbok. Halo, nih, toh. Kar mapedang jeg entungang dene, mapedang lo. Lo, seret, oh. Oh. Lo nak tipat leleng, Bli. Sing kanggo tipat lindung. Tipat taluh. Tipat taluh. Yen tipat taluh, gae song dadua. Oh, yen tipat taluh to dija tongosne, Bli? Di song jit bebeke, no. Ya, taluh bebek. Taluh bebek. Song dua. Song dua tumpukang songne. Ane ngelenteng celepan. Dadua ne ngelenteng. Kan berdua jangan song, masih berebut. Oh, dija celepan, Bli? Ini songne. Itu nih, mai celepan dong. Hah? Nyet. Bli Dolar. Bli Dolar. Dwagung nak pules. Oke. Ah, Lar, Dwagung ci pules, cai mara makolem. Jangan, jangan, jangan. Kéngkén carané nglemes taluh? Nglemes anak lo. Oh. Yén titiang pidan dugas ngalih kurenané, nah. Oh. Magending to. Gending apa? Gending napi, nah, Dos? Dia apa, kawan? Dos. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu. Patriot Proklamasi, sedia berkorban untukmu. Anak-anak, mengasuh dulu menyanyi. Ada nak nglemes lo Garuda Pancasila? Ngapa? Nyén ngelah ragané lempu. Nyén ngelah bangkiangé ramping. Yéné ramping. Nyén ngelah muané nyampuang. Nyén ngelah susuné nyaké. Kokek, kokek. Rambut demdem turin sama kadi méga ram-ram. Iya, pasti sing bisa magending, ya. Tak di désa dia bisa magending. Maman kan ada désa apa kan, Ji? Tapi sotong matambus. Lasan makukus. Yén di kota lén, capcay, sing ada capcay, cap jempol. Mbok, éngkén, yén monto raosné Bli Dolar sing mbok jengah. Kadi raga uling di pegunungan. Makejang bana nyamat. Né jani, yadiastun dini di puri, do mbok kimud, édengang kebisan mbok. Turiang mbok orén lo, lo nah. Kadén mbok bilang peteng kebanyak. Ngajian tuna truniné magending matemang. Mawirama, jani bédéngan mbok gitu. Nyén ngelah bunguté tebel. Nah! Bungut atuné ora tebel. Bungut sini tebel. Ya. Bungut sini tebel. Bungut yang. Ah. Nggih. Nyén ngelah basangé gedé haé. Nyén ngelah kulité selem. Makejang tecangelah. Ngaku ya, tahu diri. Yén lo dot ngrasayang beli ngelah barang gedé. Ah. I Luh Gadung ini namanya. Putih cantik seperti bulan. Setiap saat nyulam kerjanya. Satu, dua, tiga, empat. Lima, enam, tujuh, delapan. Dan sing si. Oke. Satu, dua, tiga, empat. Siapa cepat dia dapat. Adikku sayang, menyanyikan lagu ini untukmu. Ku tak lupa pada ayah bundamu, sayangku, sayangku. Kuku, kuku, ada lima. Gendingan nik-nik. Kéné pelih, kéto pelih ci magending né. Nggih, tiang magending. Gending apa gending ci? Gendingané dana. Nyén mana kéto? Ini uli Legian. Ini di kaset-kaset itu. Nggih. I Dano Widi Widiano dah. I Dano Widi Widiano. Wi, wi, wi. Widiano. Wi. Widi Widiano. Ah, seorang anu nak ada. Cuma kejang menawan. Agar dingeh jani. Bilang peteng beli pragat makita meneh. Empok pungan adine ne nedang kemah. Galang gamblang kena beli manyumpangan. Saut layu beli nyadia mi kukuh. Elah sila kanti melai ben sanggar. Menataken pisan Ida Baline. Bengong-bengong kena ngenahang jani. Beli dolar daja beli ngorgal titiang. Lagi nangis menekin bungan titiange. Bang sing pocol beli menek mengangsehang. Bungan titiang suka ada. Beli lacur yening menek sing nyidayang. Budi ngangget juan beline kecokan. Yen makebor beli tuara ngolah paspor. Weh, weh, tak kampit paspor. Yang kampit. Jada jelema ngelah kampit. Gendinge to, gendinge. Biar gendinge keto, yen raga dot makeber negakin kapal terbang harus ngelah paspor. Amen sing ngelah paspor, makeber. Nyak-nyak kena makeber negakin kapal terbang ulung.